Tha mi fhìn is Becca a' dol a dh'fheuchainn ri haiku a sgrìobhadh, ach an toiseach, dè dìreach a th' ann an haiku? Uill, 's e stoidhle bàrdachd a thòisich ann an Iapan a th' ann, agus chan fheum na loidhnichean a bhith a' comhardadh, sin agaibh rhyming. Ach feumaidh còig litrichean a bhith agad sa chiad loidhne, an uair sin seachd san dàrna agus a-rithist còig san treasamh. Nise, airson beagan taic a thoirt dhuinn leis a seo, tha Becca 's an duine agam fhìn is Tèinead, is chan fhaca sinne na rudan a bha nam bhroinn a-raoir. Agus cleachdaidh sinn na rudan sin gus na haikus againn a sgrìobhadh. Dè th' agadsa, Becca? Dealbh neònach air choreigin. Chan eil fhios agam dè th' ann. Ò, dealbh de Zach. Saoilidh mi gun d' fhuair mi fuasgladh agus sin a bha an dealbh ud cho neònach. Agus, ò, nota-ciùil. Inntinneach. Uill, dealbh dhìotsa. Ù. Cridhe agus fòn-làimhe. Uill, tha mi fhìn is Tèinead ma-thà a-nis a' dol a sgrìobhadh haiku leis na rudan a fhuair sinn sa bhucas againn. Tha mi fhìn is Tèinead a-nis air na haikus againn a sgrìobhadh. Seo na rudan a bha am broinn a' bhucas agamsa. Droch dhealbh, Zach agus nota-ciùil. A bheil thu deiseil airson a chluinntinn? Tha, gu dearbh. Abair droch dhealbh, feumaidh gun do rinn Zach e. Cùm ris a' cheòl, Zach. Sin thu fhèin, Becca, chòrd sin rium glan. Cha do thuig mi a-riamh ciamar a b' urrainn do chuideigin a bhith cho dona ri Zach air dhealbhan. Chan eil sgot agamsa. Nise, a bheil thu airson an fhear agad innse dhomhsa? Nì mi sin. Is toil leam Becca. Ged a bhios i a' bruidhinn tòrr, tha i gu math snog. Uill, chan eil fhios agam a bheil còir agam a bhith a' faireachdainn math no dona mu dheidhinn sin, Tèinead. Dìreach beagan fealla-dhà. Co-dhiù, leis gu bheil fios agaibh a-nis dè th' ann an haiku, nach fheuch sibh fhèin air fear aig an taigh. Agus dh'fhaodadh sibh a dhèanamh le caraid, dìreach mar a rinn sinne. Ach cuimhnichibh, 5, 7, 5.